Donc, غادي نديرو une procédure stockée qui fait quoi? On dit une procédure stockée qui affiche les commandes d'un client donné. Alors, on dit go create proc commande client. On va faire code int, c'est-à-dire elle prend comme entrée le code du client. On va dire une procédure qui fait un output. Ou qu'est-ce qu'elle retourne? Code, on dit nombre int output. As begin. On dit fait une sélection et un output. Alors, la procédure, qu'est-ce qu'elle va faire? On va estimer le nombre de commandes de le client. Donc, on dit select arrobas nombre commande égale count étoile. Regardez, j'ai le nombre de commandes from la table commande. Alors, c'est la table commande. Comment je vais écrire ma requête. Ah bien. Je suis dans master. Je commande في المغازان. لا نشوف المغازان اش فيه. كونتين فاكتور عندنا فاكتور. فاكتور شوف فاكتور. Voilà. Très bien. Donc, غادي نسميها la procédure facture produit باش يبقى داكشي. Donc, شنو قلنا؟ nombre facture. Donc, count étoile from facture. Where شتو هنايا؟ where client. Sur la clé étrangère, c'est client. Where client égale à arrobas code. D'accord? Oui. Maintenant, je vais retourner le nombre de factures. Et je retourne même le... On dit select all from facture where client égale à arrobas code. هذا j'ai rempli le output. وهذا غيكون le retour. Le retour غادي ترجع ليا les différentes factures ديال هذا الكليون هذا. صافي باينه لا؟ هنا خصني ندير واحد فيرغول. هادي خصني ندير كل منها كو. فوالا. باش ما يزول لي داكشي. الوغ جيكزيكوت. فوالا ما بروسيدور هنا. دابا غادي نصوبو واحد الانترفاس. غادي نجي للو منيو عاوتاني وغنكريي هنا gestion client. Donc درنا recherche وهنا شنو ندير facture. afficher facture. Voilà les factures ديال هذاك لو كليون. وغادي نحل الفورمولير جديد ونسميه facture client procédure باش تقلب اللي فيها procédure. Alors في المنيو غندير la relation. Donc سميت facture client procédure. Facture client procédure. F.mdi parent égale à this ou f.show. Très bien. Donc non. J'aurais dû dire un label. Donc le label on dirait d'abord text box. Les clients c'est une combo box puisqu'il existe déjà.
نخليوها text box وغادي ندير la grille pour afficher les factures ou un autre label pour afficher le nombre. Je vais dire donc non, on va dire saisir le code du client. وهذه غادي نسميها text box. وهنا غادي نسميه label. puisque le label je vais le coder, غادي نسميه label nombre facture. خصني واحد le bouton pour valider. Bouton OK. Bouton et OK. Voilà. Alors, qu'est-ce que je veux faire? Lorsque je clique sur OK, qu'est-ce qui doit se passer? Je récupère le code. Int code égal à text box client.text .parse. OK. Et ensuite, qu'est-ce que je dois faire? Ce que je dois faire. نهاية على البروسيدور. Voilà, alors c'est نهاية la procédure. نهاية la procédure, c'est du code Ado.net. ياك؟ Oui. واش غادي نكتبو هنا؟ Non, monsieur le Non. programme. Voilà, donc ça serait intéressant باش تحسوا كيفاش كتفرق البروغرام. غادي نقيس des objets Ado.net. Donc شنو غنقول غادي نمشي لكلاس بروغرام ونصاوب لها لا ميثود ديالها هنا ونعيط لها لهي. فهمتوا comment je fais le va-et-vient entre les classes? Oui. D'accord? Très bien. Donc j'allais dire public statique. وشنو هو le retour? هذيك la procédure stockée lorsque je vais l'exécuter. Alors هنا ça va être un peu délicat. علاش حيت عندي output وعندي la table. ياك إلا بغيت نجمعها هنا في une fonction باش نرجع le retour كله. Je vais être un peu embêtée. C'est la fonction, je dois choisir un seul type de retour. Par contre, quand je pouvais exploiter quand je veux. Alors, on va trouver une solution. Je vais me dire. Il y a des data table. Data table, je me suis mis alors facture. Et je fais ici int code. Ok. Même chose, alors data table tt égale new et je fais return tt, comme ça il m'évite à déclarer. Alors, je nomme les paramètres d'entrée de cette commande. On va dire parameters.add new SQL شنو سميناه هنايا؟ هاد المره خصني نرجع لا بروسيدور ستوكي نشوف شنو سميتو arrobas code. اوكي فين نمشي؟ الوغ arrobas لو تيب ديالو SQL et j'ajoute le deuxième paramètre comme point parameters.add new SQL parameter سميتو هذاك arrobas nombre facture
هو le type ديالو dbtype.int. Alors, vas-y. Très bien. Donc, là, qu'est-ce que j'ai fait? C'est notre parenthèse. هذاك القوس اللي حدا نومبر فونكسيون. Voilà, merci. Donc, j'ai ajouté les deux paramètres. Sauf que le paramètre a une spécificité. Le paramètre, il est comment? Il est de type le type ديالو شنو هو؟ Par défaut, les paramètres sont input, ولكن هاد nombre fonction مالو il est output. ياك؟ Donc je dois le spécifier. Donc c'est ندير parameters. Alors 1 point direction égale la paramètre direction point output. Je dois le spécifier. Je dois lui dire qu'il s'agit d'un paramètre output. Est-ce que je dois lui donner une valeur? Non. لا ما كنعطيوش لا فالور، غير ما نعطي لا فالور لهاد كود. دونك هذا وريتو لا ديريكسيون ديالو، وهذا شنو خصني نعطيه لا فالور. دونك بارامترز value égale هادشي اللي جايني en paramètre اللي جايني من عند l'interface de l'utilisateur اللي هي code. OK. Donc هنا si vous voulez j'ai préparé tous mes paramètres. Qu'est-ce qui me reste à faire? À exécuter ma procédure. Alors هنا فاش كتكون une procédure stockée خصني نبدل le type ديال la commande حيت par défaut le type de la commande تيكون texte par défaut. وهنا le type de la commande ديالنا c'est une procédure stockée. Donc je dois le spécifier. وهنا ما كتبنا لا requête لا والو. هنا ما غنكتبش لا requête. شنو خصني نكتب؟ خصني نكتب le nom de la procédure stockée. Donc le commande texte غادي ندير égal غادي ندير le nom de la procédure stockée. D'accord. ولا ما بغيناش نديرو هكا بحال كيفاش نقول لكم la requête. Le contenu de la requête c'est le nom de la procédure. D'accord. Oui. باش تفهموني هنا شفتوا لا requête كتبتها كامله. هاد المره غادي ندير string requête. Voilà, je vais déclarer la variable string. غنكتب فيها le nom de la procédure. شنو le nom de la procédure؟ هي facture client. écrire. وهو باش غادي يعرف procédure stockée حيت قلتها ليه هنا في le type. صافي. Donc maintenant, qu'est-ce que je vais faire? Je vais exécuter ma requête. Je vais faire dt égale, puisque la procédure stockée, درنا فيها et l'output et select. درنا فيها deux choses. شوش درنا. Donc, هي lorsqu'elle va être exécutée, هذا البارامتر هذا غادي يعمر le nombre. Je peux déclarer هنا واحد int nombre facture. Et donc, ce sont des variables qui vont recevoir les sorties de la procédure stockée. Et je fais finalement dt égale comme point execute reader requête. Ou la requête, je nous fais faire le nom de la procédure stockée. J'ai execute reader. Je dois appeler directement la méthode execute select.
je suis en train d'appeler la méthode qui تحل la connexion, qui la connexion. Donc, je peux le dire. On l'a factorisé dans cette méthode, donc je l'appelle. Et je retourne DT. Je ne prends pas comment récupérer un nombre de factures. Alors, pour récupérer un nombre de factures, on va dire nombre de factures égale le paramètre. Le paramètre 1. Point value. C'est-à-dire, une fois j'exécute ma commande, alors je dois le convertir en int. Voilà. Il est un cast. Alors, j'ai préparé ma commande qui est de type procédure stock. Alors, quand j'ai هاد la commande ديالي elle est de type stored procedure. Elle est obligatoirement ياك. Ensuite, j'ai ajouté mes deux paramètres. Et c'est de la procédure stockée fait deux paramètres. Avec le type ديالو int. ولكن هنا عندي واحد output. Par défaut, c'est input. Donc, un output, je dois le spécifier. Pour le spécifier, donc le paramètre 1, la direction ديالك output. Et pour exécuter cette procédure, pour l'exécuter, noter une valeur, les paramètres d'entrée. Genre le paramètre d'entrée, هو هذا الكود @code. داكشي باش عطيتو le value. Et je vais maintenant exécuter ma requête, ma commande. Donc pour exécuter le nom de le nom de la procédure stockée. Le nom de la procédure stockée est une variable où je l'ai passé en paramètre la méthode exécuter select. Exécuter select de la requête. فين غادي تحطها؟ راه غتحطها في الكوموند تكست. يعني في الكوموند تكست فاش نكتب فيه لا requête كلها كنكتب فيه غير le nom de la procédure stockée. Ou bien sûr, la procédure elle est la même, la connexion elle doit être ouverte, je dois exécuter ma commande ou je récupère le retour dans un data reader que je load dans un data table, je ferme le data reader. Et ne me touche data reader باللي. هذاك الشيء l'erreur اللي كانت كتطلع من قبيل. Il faut fermer le data reader. تبعتو؟ Oui, madame, oui. دابا حنا فاش اكزيكوتيناها هذاك ديك السيليكت ستوكات ليا في الدي تي. دابا حيت فهاد لا بروسيدور انا الصراحه جمعت لكم جوج جي بيان في ولا جي با بيان في. هاد لو روتور هذا هو اللي غيتحط ليا في داتا تيبل، ولكن هاد الاوتبوت جو دو لو ريكوبيري حتى هو رجعت ليا لو نومبر، رجعته ليا في هاد لو بارامتر اللي قلت له اوتبوت. انا pour le récupérer j'ai déclaré encore une nouvelle variable nombre facture وحطيت فيه هاد المره الفاليو كوم ليكتور. شفتوا على شكون اللي عمر ليا الفاليو ديال هاد البارامتر 1؟ لا سي لا بروسيدور ستوك هي اللي عمراتو. دابا انا كنقراه je suis en train de lire le paramètre. Alors pour exploiter هاد int facture ونexploiter ليه غنرجع للفاريابل global tout simplement. حيت قلنا كي غندير تندوزها الا بغيت شي حاجه غادي نديكلاريها هنايا public static. فوالا عرفتي علاش درتها جلوبال؟ باش منين نمشي للفورمولير نلقى لانفورماسيون عندي. فوالا سي تو. دابا شنو غيبقى ليا ندير؟ نعيط لهاد فاكتور كليون. Alors lorsque je clique sur OK maintenant, donc j'ai récupéré mon formulaire le code. وغادي نقول ليه data grid u1.data source égale خصني نعطي un data table. Donc بلا ما نديكلاري un data table je fais vite وغنقول ليه programme point facture client. وشكون هو le client؟ ها هو le code راني قريته من text box. Ou le label. Alors, label nombre facture texte égale à quoi? Non, on va dire tout simplement pour faire vite, je vais faire programme point pour insérer la variable globale nombre facture.
ماشي درتها variable global خصني ندير هنا point to string حيت سي ان اللي int وهنا string. Alors on va tester. Afficher facture. Alors saisir le code du client, donc je fais le client 10, ok. عنده 5 factures. 1, 2, 3, 4, 5. Donc je dois agrandir un peu mon data grid. وين نشوف واش غادي يطرا دابا. غادي تبقى لي واحد ليغور. Trop d'arguments pour la procédure. شكون اللي يقول لي واحد الحاجه؟ خاص لا كوموند 3. très bien. فاش كنزيد لي بارامتر شنو خصني ندير؟ قبل ما نزيد ديما قبل الاد شنو خصني ندير؟ كلير. ديما نقولوا عليه. حيت فاش كنخدموا بان سول اوبجي خصني نبقى نحضي مع هاد القضيه حيت كون كنت كنكري لوبجي هنايا وسط لا ميثود وسط هاد لا ميثود هنا فين كنت كنديكلاري ان اوبجي كوموند كان ما غيكونش عندي مشكل ولكن ça va me faire beaucoup de travail. دونك انا خصني ندير كلير وباقي واحد ليغ اخرى نخدم من بعد نوريه لكم. راه غنكبر بعدا داك داتا جريد فيو حيت جاني صغيور ندير ليه هكا. alors درنا قبيله 10 ها هي 5 دابا شفتو دابا ما عطانيش ايرور حيت خوينا لي بارامتر حيت قبيله كان كي بارامتر وكيعاود يزيد بارامتر اخر فوق ما كنعيطو كيبقى كيدير اد كيولي عنده 4 لي بارامتر فهمتوا؟ وي تري بيان. دابا نوريكم ليغور. دابا انا هنا غنمشي لغوشيرشي وغندير لو كليون 10 اوكي وغيعطيني ايرور. شوش قال لي procédure ستوكي اي انتروفابل ولا كيقلبوا على واحد لا بروسيدور ستوكي شنو سميتها سيليكت اتوال فروم كليون 1 وير لومسي. عرفتوا شكون اللي يقدر يقول لي فين كاين المشكل؟ الا عرفتوا هذه فريمون انا راكم فهمتوا. مادام حيت بدلتي لو تيب ديال الكوموند قبيله. اكسيلون تري بيان برافو. هنا حيت حنا خدامين بان سول اوبجي كوموند خصنا نحداو معاه مزيان. هنا فاش قلت ليه راه لو تيب ديالو ولا ستورد بروسيدور ومشيت جي اكزيكوتي عاوتاني اون اوتر روكيت بلو ميم اوبجي كوموند خصني نقول ليه لوبجي كوموند كيفاش ولا خصني نرجعو كيفاش نرجعو تكست. وفين ندير هاد لوبيراسيون؟ من الاحسن نديرها هنا على فين فاش نسالي فاش حيت دابا هنا صافي جي ريكوبيري جي تو ريكوبيري دونك ندير لوبجي كوموند ديالي نرجعو كوموند تيب ايغال commande type point text. باش نسالي نرجع بحال كنرجع لي بارامتر باغ ديفو. كنا حتى هنا نقدروا نديرو كلير كان يمكننا نديرو كلير هنايا بلا ما فات ما نديروها الفوق نديروها لتحت. سي كوم سي اون اي ان تران دو رينيسياليزي لوبجي كوموند فاش سالينا الخدمه معاه صافي جاب لينا داكشي اللي بغينا. جو لي ريكوبيري دون لو داتا تيبل جو لي ريكوبيري دون ما فاريابل جلوبال ومن بعد كنرجع لو تيب باغ ديفو وكنخوي لي بارامتر ديالي. دابا شوفوا غي اكزيكوتي الوغ غادي نبدا بهاد افيشي 10 مزيان 12 مزيان. دابا غادي نمشي لغوشيرشي دابا لو تيب غادي نبدلو ولا عندي تكست دابا خدام وهي حيت في الاخر رجعناه. عاود نرجع لهذا سي بون. فهمتوا كيفاش ميم اوبجي كوموند كنبقى كنبدل ليه لو تيب مره تيب بروسيدور ستوكي مره تيب تكست.
راه ماشي لو بارامتر ما عنده حتى علاقه لو بارامتر يقدر يكون مع لو تكست يقدر يكون مع لا بروسيدور ستوكي كوم اون ا فو حيت في هاد لا ميثود ريشيرش اللي درنا قبيله استعملنا فيها لو بارامتر مي لو تيب دو لا كوموند اللي توجور تكست حيت كتبت لو تكست دو لا كوموند هنا واش كتشوفوا شي كود اس كيو ال كاين لا كاين حتى شي كود اس كيو ال الكود اس كيو ال كله كاين وسط لو سيرفور باز دوني دونك انا فريمون لو نيفو دو سيكوريتي لي بلوز élevé ce que je fais transférer entre les deux serveurs حيت كاين واحد لا كومونيكاسيون كيدوز لي واحد الكود اللي بين لي دو سيرفور في الريزو حتى الا كان ان سنيفر دو ريزو حيت كاين واحد اللوجيسيال اللي كيسنيفيو كيهزو دوك لي ترام وكيقراوهم الا جا يقرا غادي يقرا غير فاكتور كليون ما غيستافد منها والو اما الا جا قرا ليا هادشي لا سي غراف عقلتو واش قلت لكم خصنا ندوزو بلي فيو مدام دابا هنا شي واحد يسيد مو سنيف مون ريزو غادي يلقى سميت لا طابل يلقى سميت لي كولون وصافي يدير ما بغا في لا طابل ديالي انا وريتكم قبيله دوك لي فايت سيكوريتي انجكشن peut faire beaucoup de choses. C'est bon. Alors, غادي نشوف معكم هذيك اللي درنا في لو ديبي دو لا سيونس كنت وريتكم هاد جيستيون برودوي شوفوا معايا لي فورنيسور اللي كاينين 1 2 4 5 6 10 11 دابا هادو في اللود فاش حلينا لو فورمولير برودوي دابا انا غادي نمشي عقلوا شحال من فورنيسور كاين 1 2 3 4 5 6 7 دابا انا غادي نحل فورنيسور وغادي نزيد واحد جديد نديرو ليه 100 نديرو الفورنيسور 100 ونديرو ليه كازا دير اجوتي 100 دابا كاين مزيان شتو دابا مزيان سي جو شيرش 100 ها هو كيطلع ليا هنا دابا فاش غادي نرجع البرودوي واش غادي نلقى 100 لاحظتوها هذا هو ليفينمون اللي درت لكم عليه قبيله دونك هنا par contre regardez si je fais ça je vais fermer هنا طلع علاش كاين حتى سديت وحليت ديك الساعة الفورم يلا غتلوض voilà حيت lorsque je ferme et j'ouvre j'ai l'événement load qui est chargé ولكن الا بقيت حليتهم en parallèle جيت لهنا وزدت ان فورنيسور وجيت لهنا ما غيكونوا لي دوني ديالي ماشي مقادين ماشي سينكرونيزي ماشي باش قلت لكم قبيله داك لو شارجمون فاش انت اللي فكرتينا فاش درتي ليفينمون انتر دونك انا سا سري انتريسون نديرو لو شارجمون دو كومبو بوكس في ليفينمون انتر ديال الفورمولير صافي فهمتوها بانت لكم فوالا دونك غادي نشوفو تي بي alors دونك هادشي درناه وصلنا لهنايا voilà donc ce que vous allez faire formulaire ما بينش مزيان شنو المشكل alors هنا غادي ندخلوا لان formulaire اللي فيه un peu du travail on veut saisir une commande ou une facture d'accord وحنا كنعرفوا باللي لا فاكتور فيها دي برودوي ياك وفي لا باز دوني ديالنا كومون سا سباس اون انسير لا فاكتور هي الاولى وعاد كنانسيريو لي برودوي ديالها هانتوما عندنا فاكتور وعندنا كونتوني داكوغ هنا هما عندهم كوموند هنا شنو عندنا كوموند و ديتاي
commande au détail, il y a facture ou contenu. C'est exactement la même chose. Peut-être créer ou les tables, je t'ai créé. Mais la logique, elle est la même. Alors, juste, je vous explique un peu l'interface. Et c'est ce que vous allez faire. Alors, maintenant, on vous demande de saisir le numéro de commande dans un text box. Quand on a date de commande, on va dire date time picker. Ou la commande ou la facture, il est client. Donc, le client, puisque le client, c'est une clé étrangère, donc c'est un combo box qui est chargé par les clients, par les codes des clients. Ou à chaque fois que je sélectionne un code du client, je vais afficher le nom ou la ville d'Yalo. Vous avez compris? فأي كليون اختارينا غطلعنا السمية ولا ديال Voilà, exactement. هل يخدم فاش كتسيليكسيونيو اون فيل كيبان لكم لو نومبر. L'événement sélectionne un text change. Donc, à chaque fois que vous sélectionnez un code du client, vous affichez son nom et sa ville. هنا شنو هنا ما بيناش مزيان هنا ce sont la liste des produits. هنا ما كاينش واحد لابيل برودوي. هنا عاوتاني c'est la même logique. Je sélectionne le produit. Une fois que je sélectionne le produit, je كيبان لي هنايا كتبان لي la description ou le prix. وهنا انا اللي كنزيد la quantité achetée. D'accord. Donc فاش كنسيليكسيونو ان برودوي هنا ركزوا معايا ولا قدرتوا تكتبوا في شي ورقه وستيلو. راه هنا عندكم هاد لو ديتاي راه شارحينو لتحت. دابا كنشرح لكم l'interface شنو فيها. L'interface vous sélectionnez un produit. D'accord. Lorsque vous sélectionnez le produit شنو كيطلع ليا la description ديالو ou le prix unitaire. راه هما اللي لتحت باش ما كتبوش حيت كاين لتحت شفتوها ها هي كود ارتيكل désignation prix unitaire. ولينا هاد لا كونتيتي ما كتطلعش. هذاك السيد اللي كيصوب لا كوموند هو اللي كيكتبها كيقول شحال بغينا من ديال هاد لو برودوي صافي. وكيدير اجوتي لين. هاد اجوتي لين فين كتزيد ما كتزيدش في الباز دوني كتزيد غير في الداتا جريد فيو حيت في الباز دوني حتى غادي بحال سي كوم سي اون فا غادي نمشيو مره واحده ما غنبقاوش نمشيو بور شاك لين. Donc, غادي ندير ajouter ligne و ajouter ligne elle va ajouter que dans le data grid view حيت من بعد يقدر هو يشقل في الاخر يطلع لي الدم ويدير لك كيتي وحتى كيدير enregistrer la commande عاد كندوزو هاد لي زانفورماسيون في لا باز دوني. D'accord. Ouais. Donc ajouter ligne elle va ajouter هذيك la ligne في data grid view وهنا عندكم واحد لو ميساج. هاد لو ميساج شنو كيدير il vérifie واش هذيك لا كونتيتي اللي ديسپونيبل حيت الا عقلتو كنا زدنا في لا طابل برودوي هنا سيليكت اول فروم برودوي كنا زدنا واحد لا كونتيتي كنا خدمنا لي تريجر كنا زدنا واحد لو ستوك شفتوه وفي لا طابل contenu. À chaque fois que je suis en train de commander je suis en train de commander le produit numéro 7 شحال le maximum que je dois commander هو 10 حيت ستوك عندي فيه 10. voyez donc هذه اللي كيقولوا لكم هنايا هنا في هذا le message vous allez vérifier que هاد la quantité اللي طلب l'utilisateur elle est inférieure à la quantité en stock. Ok. Ou supprimer liste, c'est-à-dire tu peux modifier ta facture قبل ما تصيفط la base de données. يعني كنصوبوها بعدا في l'interface. نقدر نسيليكسيوني une ligne من data grid view ونمسحها. Donc هادشي c'est de l'événementiel. هاد ajouter ou supprimer, c'est que de l'événementiel pur. غير كان ajouter, elle se connecte avec la base de données pour vérifier la quantité en stock. وهنا كنافيشيو le total de la facture. وهنا كنافيشيو le montant. شنو هو le montant? C'est la quantité fois le prix.
وهذا c'est le montant total. À chaque fois qu'il dit ajouter ligne, ajouter ligne, ajouter ligne, on met à jour le total. À la fin, lorsque ça fait la commande qui s'aille bien, qui dit enregistrer commande. Alors, quand on dit enregistrer commande, qu'est-ce qu'on va faire? On va commencer par créer dans la commande là. On va insérer dans la table commande là. On va insérer dans la table, ou la table facture, non, on va insérer dans la table contenu. Les lignes كاملين, on va les insérer. صافي فهمتوا هاد الانترفاس هي اللي فيها كل شيء. هي اللي فيها شويه الخدمه. فهمتوا شنو نطلب منكم؟ وي داكشي هذه اللي كنا كنخدموا به. راه عندكم اون ميثود بوغ ليغ من الكومبو بوكس، غادي ديروا اون ميثود بوغ ليغ لي كليون، اون ميثود بوغ ليغ لي برودوي. Lorsque je sélectionne un client, je récupère les informations ديالو هنا. نفس الشيء هاد الكومبو بوكس كتعمر هاد الجوج، هادي كتعمر هاد الجوج. بوطون اجوتي كيزيد ليا في داتا جريد فيو، هادي كتمسح ليا من داتا جريد فيو. Enregistrer, c'est pour enregistrer les informations vers la base de données. Ça fait, c'est clair. Je vous laisse travailler. Oui. D'accord. Pour essayer d'avoir un code bien organisé. كما قلنا نفرق لا دوت نت في لا كلاس بروغرام، ونحاول ما امكن نخلي لو كود ديالي يكون هكا خفيف في الفورمولير. هكا خصني نشوف لي زونطري و لي سورتي، لا ليكتور و ليكريتور. كنقرا من الانترفاس لو كود وكنافيشي في اللابير داتا جريد فيو. هذا هو احسن اورغانيزاسيون دو الكود. داكور D'accord. داكور. مزيان. وغادي تبقى من بعد دونك هذه سي بور اجوتي اون كوموند، ومن بعد نشوفوا الانترفاس بور كونسلتي. هنا كتسيليكسيوني ان كليون، كيطلعوا لك لي كوموند ديالو و tu choisis une commande وكتشوف le détail ديالها. و on a la main pour supprimer quelques commandes. Et voilà, vous allez avoir une petite application de gestion de commandes. C'est une application qui est très intéressante. شي سؤال؟ Ok, alhamdoulilah. Donc, ce que vous pouvez faire, vous pouvez créer une procédure stockée. Si vous voulez tester les procédures stockées, dire une procédure stockée pour enregistrer la commande, ou dire une procédure stockée pour tester. كترجع لكم هذا الميساج. Une procédure stockée pour tester la quantité en stock. Donc voilà. Donc après, Inch'Allah, je vais corriger avec vous. Ou là, je préfère plutôt corriger vos réponses. Je ne vais pas corriger avec vous. Et lorsqu'on corrige les réponses, c'est plus enrichissant. Donc, est-ce que le chiffre c'est la réponse d'hier ou l'artère? Oui, madame. هنا صافي سالينا لو كونيكتي. مي باش تعرفوا كونيكتي راه هادشي اللي كاين فيه. من بعد غادي ندوزو لو ديكونيكتي. فهمتوا؟ ما هي با سي فاسيل. دابا راه نتوما عندكم tous les outils pour faire une petite application pour quelqu'un. Pour faire des petits projets desktop, comme vous savez faire en mode connecté. دابا نكملوا هاد لو تي بي ان شاء الله ونعاودوا لو ميم تي بي نعاودوه en déconnecté ونعاودوه عاوتاني كله en utilisant l'entity framework. صافي D'accord. داكور مدام.
D'accord, madame. examen de fin de formation راه غتلقاو هادشي اللي كاين غادي يبقى تلقاو واحد دو كيسيون اللي مازال ما كتعرفوهمش هما لي كريستال ريبورت كومون فير لي رابور و لو ديبلويمون سي تو très bien alors j'arrête le partage est-ce que vous avez des